Akken teẓram, azekka n wass n lḥedd ɣef 7 n yiḍ neɣ 7 n tmeddit, ad tili temlilit tuɣalin gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Bibiani Gold Star n tmurt n Ghana, ilmend le premier tour préliminaire n la Ligue des Champions africains, akken teẓram. Terbaɛt n la JSK terbeḥ-d dinna di Accra, i Lɣana, sin yiswiyen ɣer ulac. Tura, mazal-as kan ad tkonfirmi azekka, xas yeqqar-as Budawed, yiwen drus, sin drus, meɛna ma texdem match nul, ad tkalifyi. Ma yella tewwi-d yiwen, ad tkalifyi, sin ad tkalifyi, tlata ad tkalifyi. Donc, tesɛa une avance. L'essentiel kan, ur s-id-ttawi ara terbaɛt n Accra, Bibiani Gold Star akkin n Lɣana, ur s-id-ttawi ara iswiyen. Axaṭer ma tewwi-as-id sin yiswiyen, am akken mɛadarent kif kif, dinna ḥader, ḥader aseqqi ad yeḥmu mliḥ. Donc, voilà. Donc, azekka dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, temdint n Tizi Uzzu neɣ Mɛrif n Tizi Uzzu Buxalfa, ad d-tili temlilit akini, mebla ccek ad d-rzun aṭas n yimferǧen, ad ḥeḍren timlilit akini. U diɣenni, icba-yi-d Rebbi, Joseph Zinnbauer, asleɣmay n la JSK, ur yettbeddil ara tarbaɛt i d-irebḥen dihina, u d tin yesselɛeb, yessurar zdat n Mustɣanem, d tin ara ikemmlen azekka. Donc, ad tuɣal c'est une équipe type tinna, xas akken llan wid xuṣṣen cwiya, neɣ yetteffeɣ-iten leɛqel cwiya zdat les Boers, akka am tikkelt iɛeddan, Mesɛudi, akka twalam zdat les Boers, lmitra zdat-s, iga-s ad iwet abalun, amer d acuf i t-icuf kan. Ad d-yawi lbit, taggara, u yewwet-it, yesɛedda s nnig la barre transversale, d leɛǧayeb, incroyable, le ratage-nni ad yekcem deg umezruy n JSK. Voilà d acu ara d-nawi ɣef la JSK. En attendant mieux, bien sûr, ɛla ḥsab Zinnbauer, ilaq lweqt bac akkenni imyuraren ijdiden, iqdimen, ad sɛun les automatismes n way gar-asen, ilaq-asen lweqt bac ad mwalafen diɣenni di les postes, bac ad tuɣal terbaɛt ad tetturar akken ilaq, neɣ akken iwata, bac ar zdat ad terbeḥ timlilin-ines. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Azekka ad d-nuɣal, bien sûr, xas yeɛni azekka sɛuɣ cwiya un petit problème bac ad d-awḍeɣ zik, sɛiɣ un déplacement. Donc, ad nuɣal akken yebɣu yili le résultat, ad nuɣal ɣef temlilit ara turar la JSK azekka, wass n lḥedd ɣef 7 n yiḍ, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt.